Yak ai manghkang ni law law nga ai laprang kaw e, anhte a kamsham lam hpe e manat, anhte dinghpring ai hpe e n tat ai sha e, anhte a n-gun ni hpe e bai jahpring zup ra nga ai. Dai hpawt KBC manap hpring hpram mungga lamang hta, tsawra ai KBC hpung masha ni hte rau, Karai a sung htum ai mungga hpe e jawm myit mang na matu, ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai wa chyeju hpe e nachying shakawn nngai law. Dai hpawt anhte arau sha hkam la na mungga ga baw hpe e, kamsham ai hte dinghpring nga ga, ngu nna me e, anhte jaw da nga ga ai. Anhte makam masham ngu ai gaw, Karai Kasang nga ai hpe e, anhte kam ai lam rai nga ai. Bai nna me e, Karai Kasang a hpaw hpyan dan ai mabyin hpe e, shinggyim masha kaw nna me e, bai nhtang madun ai kumla mung rai nga ai. N tara ai gumshan ai hte e, zingri zingrat hkrum ai lapran, Karai Kasang hta e, anhte tut tut manoi rai asak hkrung hkawm sa na ga ai, ahkyak ai aten, dai ni na aten rai nga ga ai law. Dai a majaw, shawng nnan anhte mungga npawt chyum daw hpe e, anhte shawng hti na re. Habakuk laika, daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na me e, 19 hpe hti na re. Habakuk daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 19. Dai lam ngai na jang, nye hkum gari ashun nga ai. De a nsen majaw, nye a shakap ging mat sai. Ru tsang du na ra ai nhtoi hte, anhte hpe jahten shabyak ai amyu gaw, du na ra ai shani du hkra ngai atsin sha hti nga na majaw, nye a nrut nra ni tsam mat nna, nye a lagaw gari mat nga ai. Shing rai, lakum hpung gaw pu n pu, tsabyi ru gaw asi n si, tsanlun hpun gaw kaman sha du, yi hkau na mung nai mam n pru, sagu lawng hta sagu hpung kata, dumsu lawng hta dumsu n pra timung, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai. Ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai. Madu Yehowa gaw nye a n-gun atsam rai nga ai. Shi gaw nye a lagaw hpe e shan lagaw zawn shatai nna, nye a tsaw ai shara hta ngai hpe hkawm shangun ai law. Ndai mungga hta lakap nna me e, anhte dai ni na ahkying aten hta e, anhte hkrum sha taw nga ai, n tara ai gumshan dai hte e, zingri zingrat hkrum ai lapran, Karai Kasang hpe e tut tut manoi let e, anhte asak hkrung hkawm sa na matu, ndai ga baw hpe e, anhte jawm myit mang sa wa ga. Rai shaloi gaw, ndai ga baw kata kaw e, Habakuk laika hpe e, anhte yu dat ai shaloi, ndai Habakuk laika gaw, myihtoi Habakuk a mahkrum madup hpe e mahta nna me e, ka da ai akyu hpyi ga rai nga ai. Aten gaw, shi dai ka da ai aten gaw, Asuri ni up hkang ai kaw nna me e, Babilon ni bai bawng dung, bai dang la kau ai aten, BC 7 na hpang daw na aten na, mabyin hpe e mahta nna me ka da ai, ngu na anhte mu lu ma ai. Habakuk laika gaw anhte daw kaba 3 sha nga ai. Rai timung, dai kaw e ka da ai, anhte a mungga ni gaw, dai ni na anhte na mabyin masa ni hte e shingdaw dat yang, anhte hpe mung grai rai na n-gun atsam jaw taw ai mungga re ai, ngu ai hpe mung, anhte ndai kaw e mu lu nga ga ai. Htang ga, anhte n tara ai hpe e, anhte gumshan ai lam ni hpa majaw law nga ai. Galoi ten du hkra ndai gumshan ai lam ni gaw, anhte a makau grup yin hta e, anhte matup manoi naw nga taw na, ngu ai ga san ni hte e, myihtoi Habakuk kaw na me e, dai aten na mabyin masa hpe e mahta nna me e, shi a ndai akyu hpyi ga hku na me e, tsun da ai mungga rai nga ga ai. Rai majaw, ndai shi a laika ka hkrang hpe yu dat ai shaloi gaw, ga san san ai laika ka hkrang, bai nna me e sharung sharawt ai hte e, Yehowa Karai Kasang kaw na me e tsawra matsan dum ai hpe e hpyi jahtau ai, Karai Kasang kaw e shagoi gara nna me e, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai lam hpe e hpyi jahtau ai mungga hku na me e, anhte shi a mungga ndai kaw e mu lu nga ga ai. Rai shaloi gaw, anhte hti mat wa sai, ndai Habakuk 16 kaw na 19 hta e ka da ai mungga hpe gaw, ndai Habakuk gaw dai aten hta e hpyen ni a majaw grai hkrit gari nga ai aten, Yehowa Karai Kasang hta e kabu gara let hte e nga na me e, hkye hkrang la ai Karai Kasang hta e tut tut sharawng awng nga na matu, n-gun jaw da nga ai hte maren, daw kaba 3 daw kaji 16 hta gaw, shi gaw nnan daw hta e gaw, hpyen ni a majaw grai hkrit tsang nna me e kahpra let e, hpyen ni shanhte hpe e galoi sa jahten na ngu ai hpe e maja nna nga ra ai, hta sha n-ga, nau hkrit ai a marang e, shanhte a shakap ni ging mat ai hte, shanhte a nrut nra ni tsam mat nna, shanhte a lagaw ni gari ashun mat ai, ngu nna me e hpyen ni hpe e shi gade ram hkrit ai ngu ai hpe e shingran myi kaw pra pra mu hkra, ka shaleng da ai, shagawp da ai hpe e anhte mu lu nga ga ai. Matut manoi anhte daw kaji 17 hta e gaw, anhte ndai zawn e mayak manghkang ni law law a byin ai a marang e, makau grup yin kaw e lusha kadawn ai hte e, shingbyi nga ai buga ginra ni hkan e shinglum lam n nga ai, lam magup sumhpa hta e hten za taw nga ai, ngu ai hpe e, mungga kaw e lakum hpung gaw pu n pu, tsabyi ru gaw asi n si, sanlum hpun gaw kaman sha tu, yi hkau na mung nai mam n pru, sagu lawng hta sagu hpung kata, dumsu lawng hta dumsu n pra, ngu nna me e gade ram yau jum jam jam jau kyin tut nga ai ngu ai mabyin hpe e, shi a sharung sharawt ai, ndai laika ka hkrang hte e, dai aten na mabyin masa hte e, myi hte chyaw mu lu hkra, ka shagawp da ai hpe e anhte mu lu nga ga ai. Rai shaloi gaw, daw kaba 18, 19 kaw e bai matut manoi bai yu dat ai shaloi nga yang gaw, shi gaw, ndai zawn e yak hkak kyin tut ai lam ni law law byin hkrum hkra ai rai timung, 18 daw hta e bai rai shaloi gaw, ngai gaw Yehowa hta kabu nga na, Yehowa hta e ngai gaw galoi mung ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang ngai hte arau re ai. Dai a marang e ndai zawn e hkrit tsang hpa ni law law nye a makau grup yin kaw e hkrum sha ai rai timung, ngai n hkrit ai. Ndai hku re nna me e, shi a mungga hpe e kalang ta, shi a myihtoi ga hpe e kalang ta e, shi a nsen hpe e kalang ta, ndai galai ai hku na, galai shai ai nsam hte e kalang bai shagawp da hpe wa mu lu shaloi gaw, anhte hti dat ni a matu gaw, 16 hte 17 kaw e wa mu shaloi nga yang gaw, grai myit hkyi ba lit li nna me e, shi ndai zawn e mahkrum madup hpe e grai hkrit taw nga ai ngu ai masa lam kata kaw e shagawp da ai. Rai timung, daw kaji 18, 19 kaw e bai du wa shaloi nga yang gaw, myi na shi hkrit gari nga ai shi a nsam ni wa, ndai ga si ni hpe e yu dat ai shaloi gaw, kalang lata nan n-gun lapring bai hpring nna me e, Yehowa Karai Kasang a marang e ngai kabu ai, ngu nna me e kalang bai n-gun bai lu wa ai, ngu ai hpe e anhte wa mu mada lu ai. Rai majaw gaw, ndai hpe e yu dat ai shaloi gaw, 16, 17 kaw na hte 18, 19, ndai lahkawng a lapran na mabyin masa gaw galai shai mat ai n rai nga ga ai. Dai aten kaw e hkrum sha nga ai mabyin masa gaw kalang lata galai shai mat ai n rai nga ga ai. Rai majaw gaw, ndai hte seng nna me e, dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni hku na me e, ndai Habakuk 3:16 kaw na 17, 18, 19 lapran hta e anhte sharin la mai ai, anhte a garai masa, anhte hkam la ra na, anhte lam yam ni nga ga ai. Ndai hta e gaw, anhte Chyum hpaji ninghkring rai nga ai Thomas Hans tsun ai hta e, shi a baw tsun da i nga yang gaw, n tara ai hpe e gumshan ai hku mahtai tam yang, dai gaw n tara ai lam nnan hpe e matut shabyin ai lam rai wa chye ai. Rai majaw gaw, ndai gaw n tara ai hpe e anhte gaw ninghkap taw nga ai ahkying aten hpe e tawt lai nga ai ahkying aten hta e, anhte n bai n tara ai lam hpe e, nnan hpe e bai shabyin na, n shabyin na matu grai ahkyak ai. Rai majaw gaw, dai ni anhte gasat nga ai, anhte n tara ai lam yawng gaw, htawm hpang hta e n hkru ai lam nnan hpe e matut n shabyin na matu ahkyak ai, ngu ai hpe e ndai gaw e mu lu nga ga ai. Rai yang, anhte n tara ai hpe e anhte n gasat ra na kun? N tara ai hpe e anhte hkam mana sha ra na kun? Ngu ai ga sat pru wa nga ga ai. Dai zawn gaw n rai nga ga ai. Anhte ndai kaw e, anhte a myit masa n tara ai hpe e mu ai mu jup hpe mahtang, anhte gaw galai shai kau ra ai, ngu ai hpe e, Habakuk daw kaba 3 daw kaji 16 kaw na 19 hpe e hti hkaja kaw e yu shaloi anhte gaw ndai mabyin masa hpe e mu mada lu ai. Rai majaw gaw, anhte a shawng lam hta e byin hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni hpe anhte n dang galai shai kau lu ai. Rai timung, dai mayak manghkang n tara ai mabyin ni hpe e, anhte mu ai mujup hpe mahtang, anhte gaw galai shai nhtawm e, anhte a shawng lam asak hkrung lam kaw e, anhte sa na matu ahkyak ai. Re majaw gaw, matut manoi, anhte n tara ai hpe e, anhte gasat ai hta e, anhte jai lang ai, hpa majaw dai hku i nga jai lang ai shaloi, anhte a n-gun atsam ni anhte law law ra ai. Ga shadawn, anhte ndai n-gun atsam ni ngu hta e, masha n-gun, hpaji n-gun, arung arai n-gun, machye machyang n-gun, ndai zawn e n-gun ni anhte hta e law law ra nga ga ai. Rai timung, ndai masha ni kaw e ndai zawn e n-gun ni anhte hta e nga ai rai timung, aten ladaw langai kaw e du ai rai shaloi gaw, dai n-gun ni yawng gaw shadawn sharam ai limit ngai mai nga wa ai. Re majaw gaw, ndai zawn e anhte yak hkak ai ahkying aten ni law law na wa shaloi gaw, anhte a hkam sharang lu ai, anhte a n-gun atsam ni yawm wa mai nga ga ai. Anhte a ndai masha n-gun ni, anhte a hpaji n-gun ni kaw na gaw, anhte a machye machyang ni, anhte a hkam sharang lu ai n-gun atsam ni, anhte hta e yawm wa chye ai. Hpa majaw i nga yang gaw, ndai gaw shadawn sharam ai limit nga ai re majaw rai nga ga ai. Re majaw gaw, ndai zawn e tara ai, n tara ai hpe e anhte gasat na lam hta e, anhte jai lang ai n-gun ni hpe e bai kalang bai n lu jahpring ai rai yang gaw, anhte gaw n-gun yawm mat nna me e, matut manoi byin nga ai, n tara ai lam hpe e gasat shamyit kau na matu anhte n mai byin masai. Rai shaloi gaw, n tara ai lam gaw nnan nnan ni matut manoi byin nhtawm me e, nga nhtawm me e, anhte ndai hpe e lai di tawt lai ai, anhte awng padang dip ai ngu ai pandung de e du na matu n mai byin ai. Re majaw gaw, anhte mungkan shara shagu kaw e, ya ahkying aten hta e byin da masa ni hpe yu dat ai shaloi, mungkan shara shagu hta e, anhte majat nhpan law law byin hkrum hkra nga ai aten, ya aten rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, mungdan kaba ba re ai ni, ndai zawn e mabyin masa lam kata kaw e jam jau jam hkaw hkrum nna me e, shanhte a mungdan kata kaw e gara hku hparam hparen na hpe e n chye nga ai ahkying aten rai nga ga ai. Dai hte maren, anhte zawn e kaji kadun ni rai yang gaw, ndai zawn e mabyin masa gaw hti n dang hkra sha, hka re ai ngu ai hpe gaw, anhte yawng chye chyalu re ai. Dai hta e, Karai Kasang jaw da ai anhte a ndai natural resources ngu ai, ndai shingra tara hte seng ai ni hpe e, anhte jai lang asung shawn ai lam hta e, atsawm hpaji hte asung n lu shawn ai a marang e, anhte a makau grup yin kaw e hka kaba ai, nna nawn kaba ni nawn ai, hka hkyet ai, marang n htu ai, ndai zawn re ni, anhte hta e grai byin hkrum hkra wa shaloi gaw, anhte hpe n tara ai hku na e, anhte hpe e zingri taw nga ai hta sha n-ga, shingra tara hku na mung, anhte hpe e ndai zawn re nna me e, manghkang ni hpe e bai matut manoi anhte hta e kahtap gala re byin wa shaloi gaw, anhte a n-gun ni gaw ndai zawn e a nhkan e yawm wa chye ai. Re majaw gaw, ndai zawn e dai hta n-ga anhte majan a majaw, anhte a ma kaji ni, dinggai dingla ni, gaidawng gaida ni, yawng ngu na ram gaw, ndai hpyen hprawng hpyen yen re ai ahkying aten rai nga ga ai. Anhte a buga ginra ni n shim ai ahkying aten, aya aten rai nga ga ai. Rai shaloi gaw, ndai zawn e ahkying aten hta anhte kadai hpe kam na, anhte kadai kaw e manoi manat na, anhte a ndai n tara ai lam gaw, hpa majaw anhte kaw daram ting wa katen du hkra, anhte kaw e hkrum hkra taw na rai, ngu ai ga san ni anhte byin wa shaloi gaw, anhte kaw e rawng ai n-gun ni gaw yawm wa ai. Rai shaloi gaw, ndai n-gun ni hpe e bai n lu jahpring shi ai aten kaw e yawm na, n-gun yawm na mabyin gaw kahtap gala bai byin wa shaloi gaw, shinggyim masha re hte maren, anhte gaw myit jaw myit hten re nna me e, n tara ai hpe e shamyit kau na matu anhte hta e n mai byin wa ai. Rai majaw gaw, ndai Habakuk kaw e tsun dan da ai hte maren, dai ni na aten, anhte n tara ai hpe e anhte gasat shamyit nga ai aten, dai ni na aten rai nga ga ai. Ndai aten hta anhte langai hkrai shing rai, anhte wuhpung wuhpawng shagu, anhte n-gun hpe e shaja da ra nga ga ai. Karai Kasang n lawm ai n-gun yawng yawng gaw, anhte myi htawng madun madai hte maren shadawn sharam ai limit nga ai. Dai a majaw htum mat chye mat nga ai, htum mat chye nga ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang a hkye hkrang la ai hta e, anhte sharawng awng let kamsham ai hte dinghpring nga lu na matu, dai ni na Hkristan hpung masha ni a matu grai ahkyak dik ai re ai, ngu ai hpe e, anhte mu mada lu ai. Rai majaw gaw, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 17 hta e mung, ndai hpe e tsun da nga ga ai. Anhte yak ai lapran hta e, yak ai manghkang ni law law nga ai lapran kaw e, anhte a kamsham lam hpe e manat, anhte dinghpring ai hpe e n tat ai sha e, anhte a n-gun ni hpe e bai jahpring zup ra nga ai. Rai yang she, anhte byin hkrum hkra nga ai maya manghkang ni hpe e, anhte gaw shadawn sharam re ai limit, ndai shadawn sharam re ai anhte a n-gun ni hpe e bai jahpring re nna me e, anhte a shawng lang asak hkrung lam hta e, n tara ai lam hpe e matut manoi gasat ninghkap nna me e, mai kaja ai, simsa ai, ngwipyaw ai de e, anhte a ndai pandung de e anhte sa wa lu na re ngu nna me e, dai ni jahkring mi na hkrum ai ahkying aten hta e, nu wa hpung masha ni hpe e, ndai mungga hte e n-gun atsam jaw ai lam rai ai law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai law.